kui ma nüüd ühe vihje selle vaatamiseks annan, et siis ma ütlen sellise lause, et Anseli näituse nimi võiks samamoodi olla Aadam. Ehk siis Aadam kui metafoor, kui esimene inimene ja Aadam kui tagurpidi metafoor, et kunagi on ka ju olemas viimane inimene, kes viimasena käib üle nende maastike, siis kui kõik teised on juba lahkunud. Et võibolla see on see üksinduse metafoor, mis on kõige olulisem, mille ma sinna ise sisse panin, aga ma kindlasti ei arva, et seda peaks ainult läbi selle vaatama.